Россияның паза Хакасияның саблығ артизі Татьяна Андреевна Майнагашеваның ады чир-суғҷыларыбысха чахсы таныс. Ол Александр Михайлович Топановтың адынаң Хакас национальнай драма театрының сценазында 1974 чылдаң сығара чайаачы тоғын парча. Ирткен тусха чӱзерлеп, аймах ома чайап салған кізі позының узын чалтырама кӧзіт турған. Ағаа ӧӧн матырларның омаларын чайирға пір ле хати ӱлӱс тӱспеен. Хайдағ даа ойында араласчатса, улуғ алай кічіг роль ползын, ол позын тоғызына хаҷан даа прай тӱгеде пирче. Аар профессия. Пірдее кізі, іҷе-пабазы палаларына аар чоллар ит сӧлебинчелер, аннаңар ипчі кізее сидік театрда ілін халарға. Анда алай син кӱстігзің, алай син тоғынчазың, алай тоғынминчазың. Ызырын пілчетсең, син тоғынмаларзың, сині таллап кӧрчелер, таллап сағаа рольлар пирчелер. Ол рольдаң син тоғынып пілбинчетсең, олар суурыбызарлар сині. Пасха кізіні турғыс саларлар. А ойлап чӧрерге массовкада. Кемге ол? Пірдее кізінің кӧңніне ол киліспинче. Аннаңар чуртаста андағ таллығ чоллар полча. Ол сценаны, полғанны, квадратураны алтап-алтап чӧрерге кирек, тоғынарға кирек, аны уттарға кирек. Кӧрігҷілернің позыңзар, хайди тирге, хыныстарын тартарға кирек. Тоғынмазаң, ол хыныс олаңай килбинче. Талааның пар, анда сині режиссёрлар кӧрерлер. А ол чох, хыныста ла нимес. Театрның, театральный профессия, актрисаның профессиязы хыныста ла чарыбинча. Син хайди дее хынчатсаң ол профессия чізе, хайдар даа чӱгӱрерің килчетсе, айланчазың, че сині режиссёрлар кӧрбезе, я, ол хыныста ла тудылбас ол профессия. Хаҷан даа поларға кирек синің чӱрегіңде хайдағ-да ӧӧнінде талбырас. Рольларны, пу матырларны килістіре ойнирға кирек. Чахсы истерге кирек режиссёрларны. Позың сағызың поларға кирек. Татьяна Андреевна пик сындырлығ кізі. Саблығ хоос сӧс устарынаң Михаил Кильчичаковтың, Валентина Шулбаеваның, Александр Чапрайның, анаң даа пасхаларының ойыннары пастыра аймах хакас ипчілернің омаларын толдырып, сценада уғаа киртістіг ойнап, чахсы кӧзітче. Пу чоллары чізе, хайди тирге, киректері чуртастаң алылған. Полған на кӱннің халығлары синде чуртаста же хал парчалар, сағыста халчалар. Олар килче чылдаң улуғ хатчатсаң, син аны соонаң піл полчазың. Хайди вот, чиит туста мағаа 25 частығда ӱрекеннерін ойнирға пирҷеңнер. Алай ба улуғ рольлар, ой, Тойса Васильевна, вот, аннаңар мин Шулбаева, хаҷан Валентина Гавриловна тіпче, пу чиит актриса, пірдее пирерім килбеен Тойса Васильевна чізе. Ізеніс чох полған, чииттернің хайди, ниме, ам сағынчам, мин аны пасха ла ойнирҷыхпын. Че ол мағаа амғы тустарда ол киліспинче. Актёрлар, ир кізілер, олар тудылчалар чуртастары тооза. А актрисаның чолы, актрисаларның чоллары уғаа хысхаҷах ол. 35 частығда уже чиит тузың ирт парча тіпчелер, да? 40 часта уже син ортымах, ниме, чылларыңа кір парчазың. А анаң анда рольлар пирілбинчелер. Ол вот ол туста уғаа чырғастығ. Хайзы, мин хайди-да ниик иртіп парыбысхам ол халығны. Минің парысханнар іҷелер, іҷелер омалары. Мин чиит туста мындох Торғайны, мындох Аннаны ойнаам, Акунның албазы чізе. Аннаңар хайди-да піс пірдее ачырғаныс чох киріпчілерні алтап парыбысхабыс. Хайди тирзің, ол театр чоллары. Татьяна Майнагашева орыс паза пасха хан чирлеріндегі драматургтарның ойыннарында аралазып, позын чайаачы тоғысха тӱгеде пирче, аның пӧзік узун, ӧӧн матырларның омаларын хайди кӧзітчеткенін паза уғаа кӱстіг киртістіг ойнапчатханын Москвадағы саблығ театровед-критиктер пӧзік паалааннар. Чоохтирға кирек, аймах матырларны чайап ол махтаға ла сых турған. Мындағ кӱлкістіг чоохтар парлар, ниме, «Вечер несыгранных ролей» піс оларны адапчабыс. 60 частығда Джульеттаны хоть ойнап аларға. Раз чиитті пирбееннер, коль «Вечер несыгранных ролей» тіпчелер, то мин хоть Джульеттаны ойнап алам. А вот ол аны хайди-да прай піди чарыт полбассың, ол чуртастың, профессияның ағырсыныстары. Хайди тіпчелер, чайаачы кізі прай чирде чайаачы полча. Пӱӱнгі кӧзідібістің матыры аны чахсы киречілепче. Татьяна Андреевна Майнагашева 2003 чылдаң Россияның писательлер пірігізінің араласчызы полча. Хоос чоохтар пасча, аның чайаачы тоғыстары чарыхха сығарыл парғаннар. Хаҷан национальный школа килгенде, я, пістің Каркей Нербышев наа ла институт соонаң килген полған. Ол пісті кружоктар апарған, чиит ӱннер полған. Мин алты класста таң ӱгренчеткенде, ол пісті хайди-да таллап алған, ол хайди-да ниик апарған ол саринаң ол кружокты чізе. Кӱлкінең хайди-да хаңалҷап пісті апарған, піс уғаа хынчаңмыс андар парарға. Анаң ол сигіс класстарда парыбысхан. А пазарға кӧнікпеске кӧніктір салған. Минің ол чазыттығ, хайдағ-да чазырыл парған кӧңнімдегі чол-чағымны кӧйдірібіскен. Аның пастағы киндезі «Чуртастың чилеңместері». Ол чыында чоохтар паза телекейдегі саблығ писательлернің хакас тіліне тілбестелген пьесалары кірчелер. Паза ікінҷі кинде пос кӧңнінең ойыннар турғысчатхан театрларға методика чӧптері тіп адалча. Ідӧк аның тоғыстары газета, журналларда сыхчалар. Хоза чоохтирға кирек, Татьяна Андреевна кӧп тілбестеглернең айғасча. Чиит туста пісті радио, телевидениезер хығырҷаңнар. Хайди-да пасха произведение хайди-да тосхынмин, минің кӧңніме Хайдар Айтматов кірҷең, Чингиз Айтматовтың прай произведениелері. Кӧңніме ол чатчаң. Анаң хайди-да Евдокия Михайловнаң пір хати чоохтаза тіпчем, чарир ба, тіпчем, мин сценарий итіп хығыр пирем. Анаң ол тіпче, хазахтап нооза. Тілбестеп поларзың, тіпчем, полам. Ну, вот пастағы халығлар ол Чингиз Айтматовтың мин произведениелерін, «Іҷенің чирін», по-моему, но тілбестеп, радио пирібіскебіс. Анда ол хығырған Валентина Иосифовна Спирина актриса полған. Ол тіпче, хаҷан Чаркова Клавдия Семёновна ойнаанда, тіпче, мин чиит полғам, хайдар сурынғам, тіпче, пу Талғанайны ойнирға. Аның юбилейі полған, 50 час толчатханда. Анаң, тіпчем, Валентина Иосифовна, а мин, тіпчем, пас салғам, тілбестеп салғам, радиоа паразың ма хығырарға Талғанайны? Ол мағаа киртін, мин че хайдаң, тіпчем, мин синзе. Говорю, мин сынап пас салғам. А, ниме, анаң парған, ол хығырған пастағы чоох. Соонаң хайди-да мин аннаң кӧнікпіскем, мағаа ол кӧңніме кірібіскен. Соонаң прай, ниме, час чоохтарымны пастағлап сыххам. 90 чылларда пастағы иң тілбестеглер Буляковтың произведениелері парған, аның нинҷе пьесалары пісте турғызылған, прай тілбестеем мин. Анаң, ниме, Забелин айланған Тюрксой, ой, тюркский письменность иртірерге сценарий, Галина Григорьевна Казачинадаң пасха сол сценарий. И вот сценаристтер піс пастағы полғабыс. Хайди-да ол чыллар алысханнар, хайди-да мағаа пілдіртпеен, мин аны хайди-да кӧнік парыбысхам. И ол паспинчатхан саринаң мағаа тын, ікінҷі тынызым полған. Іди, іди вот, мин ам сағынчам, пірдее пас полбин, мин полбинчам, хайдағ-да чорыхтарда пасчам. Соонаң минің чолымда кӧнікстерні хайди-да Валентина Гавриловна Шулбаева минің куратор полып апарысхан, вот пу кӱнге теере пьесалардаң айғазып, тілбестеглерді. Ол ведь пірдее кізее тыс пирбинчеткен кізі. Пу журналда сыхчатсох, Татьяна Андреевна, ноға паспинчазың, ноға ағылбинчазың, а хайди вот чоохтап салғам ағыларға да, анаң кӱстенчем. Татьяна Андреевнаны чоныбыстың чозах кибірлерін ӧтіре пілчеткен кізі тирге чарир. Мин ууҷамнаң, ағамнаң хада ӧскем нооза. Ууҷамнаң піди чазыларҷа чӧрчетсем, сол тіҷең. Вот олар уже пісті чоохтабаҷаң, пу хомай, мынзы хомай. Тіҷеңнер, хайди ӱгретчеңнер. Вот чирге тӱкӱрбе, часхың парыбызар. А кем сағынча, часхың парыбызар, я? О, хайдар, вот, ол сарин ол тоже этика ӱгреткеннер, я. Тірнер, тигірде кізіҷегестер парлар, анда олар чӧрбинчелер, а учухчалар, ол ангелларның чоохтаан поларлар. Чир алтында кізілер парохтар, хайзылары хомайлар, хайзылары чахсылар анда. А вот пу чир ӱстӱнде піс чуртапчабыс, аннаңар пу чирҷікті хайраллирға кирек. Алды палалар ирте улуғ пол парчалар. Пір хати 30 хам, 50 хам, пірдее ниме, танылбинча, ниме, чізе, пезім, от кӧйбинче. Анаң ағам тіпче: «У, палам, ирің ирінҷек полар синің. Одың танылбинча». Ой, тиді, енді мин тізекке турып алып, хайдар ӱбіргем ол отты же. Анаң ол одыҷах тамыл парғанда, мин прямо матыр полып тур килгем, ағама тіпчем: «О, тамылды, у, палаҷағым, ирің кӱлік полар». Тим ағаа алғап пирген. Ам мында чаптыхсар парғанда, ол аал чағын прай изел партыр, кӧмес хомзыныстығ, клуб чоғыл, хайда контора турған чоғыл, магазин чоғыл. И хайди-да минің тураҷағымның орны чағын ла халтыр. Анда табылғам, хайда пес полған, аны чирҷегім табылғам. Анда ағам, пабамны, ағам, ууҷамның чурты полған. И сағынчам, вообще, наверное, нандыра пазынмасха кирек. Айланмасха ол чиит тустарға, ол кӧмес хомзыныстығ. Кічігдең сығара вот, ікі класстарда ӱгренчебіс. Анда же телевизорлар чох полҷаң, радио даа чох полҷаң. «Алтын Арығ», мындағ кӱрең книгаҷах пар, ол ам классика кір полған полар. Ол книгаҷах минде ам даа чӧрче. Ол книгаҷахты мин, ниме, маллар кир салзалар, прай хонҷыхтар чыылҷаңнар. Ағам чатханнаң ойнаҷаң. Мин аны хығырҷаңмын. Прайзы чыылҷаңнар. Электричество піди полбаҷаң, ноға-да свечі кӧйҷең пістің лампа. Ол свечі тамызына мин хығырҷаңмын. Прайзылар исчеңнер пірдее, мин хайдар кӱстенҷеңмін хығырарға. Прай пу алыптығ нымахтарны мин хонҷыхтардаң хығырып, оларны прай пілҷеңмін. Анаң ол чахсы пілчем, піди пілуңнасты пілчем. Алтын Арығда хаҷан хойны анымҷохтасчаң, оза тағаа кір парча. Ол туста хайдар ылғаҷаңмын, чыылғаҷаң. Анаң ағам тіҷең, прай хонҷыхтарын сығара сӱрлеглепсің. Че парыңар, паза хығыр полбас ол. И вот іди ӧскебіс піс. Ол кічігдең алыптығ нымахтарға тартылған. Аннаңар даа полар, алыптығ нымахтарның ӧӧн матырларының омаларын ол ойынға килістіре чайап тимнеен. Соонаң анаң 90 чылларда мағаа хайдағ-да сценарий, Ивандаев хайди-да сизінібіскен, что ниме, мин ниме-де пасчам ла сценарийларны. Василий Иванович Ивандаев режиссёр анда полған. Ол ӱлӱкӱнге удур сценарий пас саларға кирек полған пу алыптардаңар. Вот іди, анаң анда мероприятие ирт парған, мин дее анда минің сценариим хоостыра иткен. Татьяна Андреевна 10 азыра чыл Семён Прокопьевич Кадышевтің адынаң культура кінінде ӧӧн методист полып тоғынчатханда, ол культура кінінде театр искусствозы ӱчӱн нандырған. Іди Татьяна Андреевна тиксі республикада пос кӧңнінең ойыннар турғысчатхан театрларны хатап тӧстирінҷе улуғ тоғыс апарған. Чайаачы ӧмелернің устағҷыларынаң ӧнетін семинарлар иртіріп, хоза тоғыстар апарған. 2005 чылда пастағызына пос кӧңнінең ойыннар турғысчатхан театрларның аразында республика фестивалін иртірген. Иң артых ӧмелер санында Кызластағы паза Пиидегі театр ӧмелері пол парғаннар. Олар Россия синіндегі марығларда аралазып, кӧп хати чиңіс тутханнар. Татьяна Андреевнаның кӱзінең пос кӧңнінең ойын турғысчатхан театрлар кӧрле дее хозыл парғаннар. Іди 11 чайаачы ӧме «Чон театры» аарластығ ат пирілген. Паза ідӧк аның кӱстенізінең пос кӧңнінең тоғынчатхан театр ӧмелеріне регионнар аразындағы «Ах пӱӱрнің тӧллері» марығ иртірілче. Ол марығда чылдаң чылға кӧп ӧмелер араласчалар, арға мӧрейде чалтырама устарын кӧзітчелер. Татьяна Андреевна хаҷан даа пір орында турбаан кізі. Аның кӱстенгенінең ідӧк пістің республикада аймах марығлар иртіріл сыхханнар. Ол санда «Хоос сӧс устары» кічіг чайаачыларның марығ-фестивалі, пос кӧңнінең ойын салчатхан олғаннар театрларның фестивалі, улуғ кӧдірілісте пайрамни иртірілгеннер. Татьяна Андреевна Майнагашева ӧсчеткен тӧлнең кӧп тоғынча. Ол Николай Фёдорович Катановтың адынаң хазна университедінің искусство институдында чайаачы чииттернің устарын азарына хабасча. Ӱгретчі тоғызына ол ідӧк прай кӧңнін салча. Тиспен кӱлӱк тоғынчатхан чайаачының тоғызы республиканың устағ-пастаанаң, Ӧӧркі Чӧптің, культура министерствозының, аймах пасха сыйыхтарынаң, аарластығ пічіктерінең кӧп хати таныхталғаннар. Матырыбыстың халых чарыдығлығ тоғызы ідӧк хайығ чох халбинча. Ол 2009 чылда «Чыл кізізі» аарластығ атха турысхан. Татьяна Андреевна айтыс пілбин тоғыс апарчатхан кізі, республикадағы Общественнай палатаның араласчызы полча. Паза ағаа хоза ол «Алтынай» хакас ипчілернің пірігізінде ӧткін тоғыс апарған. 2015 чылдаң ол «Алтынай» пірігістің устағҷызына турғызылған. Сағам ол тоғысты ідӧк тӱзімніг, пӧзік синде апарарға харасча. Хаҷан тоғысты ипти турғыс салзаң чізе, ол парча. Мин мында Лигада мағаа полысчалар. Мин же чалғызаан апарбинчам мында. Мин ипчілернең хада тоғынчам, минің уғаа кӱстіг правлением «Алтынайда». Аннаңар піс прайзыбыс кӱстенчебіс тоғынарға. Аннаңар мағаа тың на аар пілдіртпинче. Тоғызым ол минің профессиям хайда, мин ол чох чуртап полбинчам, а минің анда ол прай тынызым, сцена ол минің чуртазым тирге нооза. Мағаа аар нимес, а хайда даа мин тоғынчам, хайда даа мині киректепчелер, значит, мин чуртапчам, мин кирекпін пу чир ӱстӱнде. 15 чылда мині, ниме, «Алтынайның» пірігізінің устағҷызына, хайди тирге, турғыс салғаннарында. Анаң чоох парған, ноға пістің тадар ипчілер чізе постарының кип-азахтарын кизерге хайди даа уятчалар. Тіпчелер, пістің улуғларыбыс, хайди тирге, Валентина Гавриловна, Евдокия Михайловна, Елизавета Григорьевна, Галина Григорьевна, Галина Семёновна, олар улуғларыбыс пістің, олар тіпчелер, че пістің «Алтынайдаң» пастаңар кӧл, піс ипчілернің, хакас ипчілернің пірігізінің кізілерібіс, піс пастаңар. Городча чӧріп, піс постың кип-азахтарыбыстаң чізе. Тус кирек, и паза ахча кирек. А хайди ол костюмнарны идіп аларзың? Костюмнарны тігер ӱчӱн хайдағ-да сылтағ кирек. Ол туста министерство істен-істең чізе грант пиріл сыххан, конкурстары. Анаң піс чӧптезіп, правлениедең тіпчебіс, грантха кірібізеңер. Оларның кӱстері, тоғыстары пісте хаҷан даа халзыннар, пу пірігісте че «Алтынайның». Чоохтазып, чоохтазып, правлениедең пӧк полғабыс, тіпчебіс, кино суурыбызаңар, пастап чапсыстығ полған, пісті пірдее кізі ниме салбаан. Ну, ол конкурсты сағынғабыс, пірдее пирбестер, утып ох алғабыс. 162 000 салковайға. Командабыс уже пістің тӧстел парған, пу 15 чылда пирілген пу грант Чиңіс кӱніне чарыдыларға. Аннаңар пастағы ады «Изен Чиңіс» адалча. Пістің пу пожарларның мындағы нимелер полыбысханда Хакасияда грант пістің декабрьға ла пирілген. Январьдаң сығара октябрьға теере суурылған пу кино. 16 чыл Іҷенің чылы адал парған, паза кино чылы. И Іҷенің кӱніне піс піди сіренгебіс 27 ноябрьға. Республиканың «Алтынай» хакас ипчілернің пірігізі Алтай аймаандағы Аршаннар аалының культура туразында Іҷе кӱніне чарыдып, «Іҷенің чирі» наа чарыхха сығарыл парған фильмні кӧзіткен. Хоос фильм суурып аларға ой нимес. Че андағ даа полза, прай ӧме пір чӧптіг тудынып, сидіксіністерні хада пірге тобырап, прай кӱстерін, кӧңнілерін салып, удур-тӧдір хабазып тоғыстарын апарған сылтаанда тирең сағысха тӱзірчеткен улуғ тоғыс иділ парған. Амды чир-суғҷыларыбыс ол наа чайыл парған тоғыстаң танызып пастабыстылар. Андағ паза пір чайаачы тоғазығларның пірсі пу наада Асхыс аалда ирткен. Тоғазығда ӱгретчілер, ӱгренҷілер, олаңай кӧрігҷілер, устағ-пастағдағылар араласханнар. Олар киноны кӧріп, кӧңнілерінең ӱлескеннер. Кӧңніме кірген, мин ол ипчілерге морсынчам, олар андағ Сидік туста тоғынғаннар, кӱстенгеннер. Саңай матырлар. Хос тілнең истерге чахсы, сіліг пілдірче. Пістің тіл уғаа сіліг истілче, аны хайраллирға кирек. Мин уғаа, ниме, хайди тирге, хайхапчам. Пістің тӧреен тілде фильмнернең сорчам. Пос тілінең киноларды поддерживать кирек поларға. Мин пос тілін пілчем, и мағаа уғаа чахсы холағымға истерге пос тілін чон экранда. Минің кӧңнім чахсы халды. Чахсы кӧрілче, хайди пірее ипчілер позының чааҷыларын чаадаң хадарғаннар. Пістің ам поколениеде кирек ӱгредерге іҷені найлы тың хайраллирға. Мин сағынчам, тың ӱгредігліг. Кӧріңер, хайдағ тема алып парған мында, іҷенің темазы, я. Іҷе, ол олаңай ла туста нимес, я, андағ аар туста. Хаҷан пістің чирібісті арачылирға кирек полған. Мында піс кӧрчебіс іҷенің омазы. Ам кӧрзебістер, я, пістің чааҷыларыбыс пістің чир-суубысты арачылааннар. А мында кӧр салчабыс ідӧк, я, ол чааны піс кӧрбинчебіс, а ипчі кізілер, улуғ кізілер пістің тылда тоғынғаннар, я, олар ідӧк пол парчалар, андағ ох арачылағҷылар. А мында иң арачылағҷыларның пірсі ол іҷе. Вот аннаңар піс аны піліп аларға кирексібіс андағ, я, аннаңар іҷенің алнында піс саңай тізеке тӱзерге кирекпіс, я. Ол тың кирек ниме. Пістің чирібісті, я, пістің чоныбысты піди кӧзідерге. Вот мындағы кино суурыл парған, мин санапчам, ол тың чахсы кирек. Махтағлығ ол. Ам пістің аны суурған режиссёрлар, я, операторлар, кем аны иткен, актёрлар, кемнер ойнааннар, я. Мин санапчам, ол улуғ тоғыс ит салғаннар. Пістің чонға кирек тоғыс. Анастасия Даниловна Туракова музыка ӱгретчізі ӧсчеткен тӧлібістең айтыс пілбин тоғыс апарча. Ағаа хоза ол Асхыс аймаандағы «Алтынай» ипчілер пірігізінде ӧткін тоғыс апарча. Пӱӱн пу хоос фильмні кӧріп алып, матап кӧңнім кӧдірілді. Чоным чітпес минің, тадар тілібіс чітпес. Омарсынғам нимеге, саңай тадар тілінең хоос фильм кӧрчем, я, анаң сағынчам, а мыны тадарлар ла нимес, хазахтар прай піліп кӧрерлер, прай сӧстер титрларда полды. Аннаңар сағынчам, мағат сағын табылтырлар, анзына матап омарсындым. Сағынчам, чаа тузында хайдағ ниме полған, чахсы даа прай ӧтіре кӧзіт пирділер, я. Анаң паза мин музыка тоғынҷызы, андар хайғам, хайдағ мағат пу Челбораковтың сарыннарын кӧп прай чахсы кӧзіттілер музыка хоостыра. Анзы омарсындым. Анаң соонда Татьяна Андреевна хайди сіліг сарнаан, сағынчам, ӱнінҷегі хайдағ пӧзік полтыр, апарығ сарнапчатхан, чох омарсынғам оларға, сағынчам. Оларды, ол ирепчіні, сағынчам, полбох че чир ӱстӱнде ікі чахсы кізі тоғас парза, мынаң мындар, сағынчам, мынаң даа артых чахсы хоос тадар фильмнерді кӧп суурзыннар. Татьяна Андреевнаның чуртасча пик чӧлек полып парчатхан сын арғызы Юрий Матвеевич Майнагашев ағаа чайаачы тоғызында даа, ибдегі тоғыста даа прай саринаң пик хабасча. Олар ікі хыс ӧскіріп, пӧзік ӱгредіг пиріп, чон аразына кир салғаннар. Палалары ідӧк іҷе-пабаларының аттарын хаҷан даа пӧзік ал чӧрчелер. Часкалығ ағаа-ууҷа сағамғы туста прай хыныстарын, парсастарын ікі пархазына толдыразынаң читірчелер. Чайаачы тоғыстарында маң чох таа полза, олар пархаларына хаҷан даа тустап, полған на тоғазығларын тузалығ иртірчелер. Сағынчам, палаларны піди чоохнаң мынзы чахсы, мынзы хомай тіп пірдее ӧскір полбассың. Палаларны хыныста ӧскірерге кирек. Олар пілерге киректер, что пу туста или хырыстыр поларлар, олаңар салбыр-солбыр палаларны хырызарға чарабас. Хыстарым тіпчелер: «Вот, Сергей, син мағаа чаратпазың, мында аблар пу иле». Мин тіпчем, ам пасха статустығбын, мин ам ууҷабын. А сірер іҷеңер, сірер ӱгредіңер, сірер іҷелерзер. А мин Мин олар пос ползыннар. И минің ууҷамның ағам тіҷеңнер, ниме, іҷем килзе, тоғынча: «Ноға палам даа узупча? Алин усхурыңар, ноға полыспинча?» Ағамның ууҷа тіҷеңнер: «Пістің холыбыста чазырхап алзын, пілдізі чоғыл, хайдағ ирге пар полар, арса прай чуртазы тооза хыйых тирлер, палам». Вот, а мин идӧк тіпчем, минің холымда олар чазырхап алзыннар. Хайдағ-хайдағ чуртастары полар. Чазырхазыннар. Оларны маңнан халарға кирек, чазырхадып аларға. Граница саринзар піс чӧрбинчебіс. Чайғызын отпускха сыхсабыс, піс мында прай кӧллерҷе чӧрчебіс палаларнаң. Хысхызын пістің пу Сосновый Борда, пістің позыбыстың анда чир-чеебіс пар, піс анда палаларнаң чӧрчебіс. Палаларыбысха чоо анда кӧңнілеріне кірче. Оларға, ну, ниме, харда, ниме, хайди тирге, ойнап аларға, пірее ниме пӱдіріп аларға, соорлап чӧрчелер олар, анаң, ниме, ойнасчалар. Мин оларны ӱгретпинчем, хайдағ-да кибірлер. Оларны кӧместең чоохтапчазың. Олар сурча, ноға піди итчезің, я? Ноға тамах, ниме, ноға от азырапчазың? Ноға пос-посты чирге пазырчазың? Ол, как пістің ол ӧскен тузыбыстағы иділген кибірлер, ол пістің хада чуртасха кір парған нимелер. Аннаңар піс аны хайдағ-да ӧнетін иділген ниме санабинчабыс, аны ідӧк пала-пархаларға пирілче. Россияның паза Хакасияның саблығ артизі Татьяна Андреевна Майнагашева чоныбыстың культуразын, театр искусствозын тилідеріне улуғ хозым итчеткен кізінің прай алнындағы пӧгіннері чайаачы тоғызынаң, театрнаң палғалыстығ. Сағыста парлар, сағынчам, ниме, 18 чылда, 18 чыл, ол кӧп чатча, аппаратура ниме чох чізе, ахча чох, 18 чылда пістің планыбыста «Ай Хуҷун» сцена сығар, ол планға уже киріл парған. Сағынчам, Валентина Евгеньевна Майнагашева пока изенде. Сағынчам, аны уже нинҷе-нинҷе чыл піс аннаң Юрий Матвеевичтең тоғын парабыс ол «Ай Хуҷуннаңар». Аннаңар ол планда 18 чылда киріл парған. Планда паза мында наа пьеса пазыл парған Валентина Гавриловна Шулбаеваның, уғаа мындағ чӱрекке тепчеткен пьеса, репрессиялардаң ол пабазына чарыдыл пазылған пьеса. Ниме, тоже мин аны уғаа хынып хығыр салғам. Но ол планда сағынчабыс, хайди даа килізер. Но ол пьеса уғаа килісче, орыстарның хада турғызылған полза, ол иптіг сых парчых. Именно орыс театрның паза хакас театры пірігізіп турғызылған полза, мындағ улуғ ӱлӱкӱннерге, тӱрче пол пір сезон пис чыл иртіп парды, а алнында орыс театрның, ниме, андағ танығлығ кӱні полар, юбилейі. Ол кӱнге сығарылған полза, чахсы поларҷых. Піс кӱстенчебіс. Кӱстенчебіс тоғынарға, кізее, ниме, кӧрігҷілерге пілдістіг поларға. Андағ пӧгіннер, ниме, чайаачы саринаң. А Алтынайның саринаң сағынчабыс піс ипчілернең ам даа кӧп, кӧп, кӧп ниме чарыт парыбызарбыс. 2016 чыл Татьяна Андреевна чайаачы чидіглерінең не танығлығ нимес. Пу наада ол пайрамнығ тӧреен кӱнін таныхтаан. Піс аны чылығ алғыстапчабыс. Мынаң мындар чайаачы чидіглері уламох кӧптел турзыннар. Кӧрігҷілерні, чоныбысты позының пӧзік узынаң ам даа кӧп чыллар ӧріндірзін.